Opaichagua mba'eguasu rehegua oikóva Ciudad del Este-pe ehecha Ayvu Marane'ỹ rupive. Ayvu Marane'ỹme g̃uarã, mba'éichapa nde réra? Che che réra Marcelino Quiñones Herrera. Mba'e apohápa nde? Chéngo mbo'ehára, pero ko'ág̃a diputado nacional por elección de este pueblo de Alto Paraná. Moõguápa nde? Moõ ne reñói va'ekue? Che ocherenói va'ekue táva Caraguatayýpe, departamento de Cordillera, ha ojapo 30 años aiko hague ko Alto Paranáme. Ambo'e heta colegio, heta mbo'ehaópe, centro regional-pe. Mba'e rembo'e akue? Ambo'e akue matemática ha profesor de escolar básica. Nde reñandu upéicharamo hína mba'e oiko árupi, ojeipuru ko árupi castellano, guarani ha avei portugués. Oñembojopara porã hína ko'ápe ijetu'u muchas veces la ñantende hag̃ua porque eñandu'ỹre. Ápe la mitãrusukuéra, karia'ykuéra ha ore mismo roñandu'ỹre roñe'ẽ tres idioma-pe. Ro'e, por ejemplo, dónde fíka nde róga, por ejemplo, ro'éva. Oje'e árupi. Ha algunas veces upéicha sin darse cuenta roje'e upéicha. Pero importante he'i en este momento la colegiohápe ko'ág̃a la che colega-kuéra la mbo'ehaópe, la mbo'eharakuéra oñeha'ãmbaite ko'ág̃a. Porque ojefesteja día del folklore, este día se recorre kuri heta mbo'ehaópe ha ojapóina la mbo'ehaópe hikuái día de folklore ikatu hag̃uáicha ñadefende ko ñane soberanía paraguaya ore ro'éva ko frontera-pe. Porque ijetu'u heta la televisión brasilera ojehechaiterei, oñeñe'ẽ la portugués-pe ha oñemezcla, oñemezcla ohóvo. Mba'éicha nde peteĩ mezcla mba'e? Ha oñemezcla, sí, mbo'eharakuéra, por ejemplo, oĩ un distrito oĩhápe gran parte brasiguayo ore ro'e chupe ko'ápe. La reunión de padres de familia-pe, la brasiguayokuéra he'i, che la ntendéi la guarani, ntendéi la castellano. Ha entonces la mbo'ehára oexplica chupekuéra la portuñol-pe ja'e chupe, ha upépe la paraguayo'i oĩ aínte la padre de familia he'i chupe, chéko aime Paraguáipe ñe'ẽ la guaraníme he'i chupe. Entonces la mbo'eharakuéra he'i orekóma muchas veces ijetu'u chupekuéra. Ha jareko peteĩ avasallamiento cultural, che oĩ okosta che ambojopara ha oiko che ñe'ẽ, ha iñimportante ko pende trabajo. Che avy'aiterei porque ñande ñadefende ñane soberanía kóva ko parte-pe iñimportante, con la cultura mismo, ñane idioma, ñane música. Che añeha'ã upéva avei aapoya siempre umi músico ko'ápe ombopúva polka paraguaya-pe avei, porque ko'ápe oiko por ejemplo Santa Rita-pe oiko la Expo, ha'ekuéra la mayoría ogueru hikuái tetã ambue Brasil ogueru hikuái la músico-kuéra. Ha entonces ko'ág̃a che ha'e chupekuéra jaha la músico paraguayo tombopu hikuái ojejapo peteĩ noche exclusivamente de festival de música paraguaya. Pero jareko algunos distritos ha un tava'i odefende a capa y espada la música paraguaya, la guarani. Por ejemplo, Itakyry, la festival de tereré. Upépe oñembo'e ha solamente música paraguaya guaraníme ojejapo inclusive teatro. Minga porãme, la festival héra Festival de Paraguayidad oĩ ha'ekuéra omohéra para defender, oñedefende hag̃ua la ñane idioma, la ñane ñe'ẽ guarani, porque pévango ñande la ñaidentifica he'ẽ mbochyeterei oĩngo ha ja'e oĩ ñane gustoitépe ha ja'e porãve ha ñamyasakãve oĩngo la guaraníme la ñambo'érõ la mitãrusukuérape ha la karia'ykuérape ha ndovaléi jajeguaru upéva. Entonces esto es algo muy importante. Ayvu marane'ỹ. Py'ỹi aha che la Fodes guasúpe, che familiakuéra, che rajykuéra siempre roho, ha che siempre upépe la che sorprendea. Upépe la brasilerokuéra oñatende nderehe la inegósiope, nunca nointentái hikuái oñe'ẽ hikuái la guaraníme. Entonces lo mitã, ko'ápe paraguayoháicha, lo mitã oñe'ẽ chupekuéra ojerure la ipedido hikuái portugués-pe, portuñol-pe. Inclusive che ndaikuaái, ikatu jepe oĩ ombo'eao. Oĩháina Foz-pe oñembo'eha guarani, o che upéva ndaikuaái. Pero oĩ inclusive umi empleado paraguayo oĩva upépe, la mayoría oporandu nde la ne rembiekotevẽ portugués-pente. Ha'ekuéra noñeha'ãi, inclusive ko'ã Ciudad del Este-pe. Aipota pekorre ko'ã comercio-kuéra. La mayoría ko'ã gente ovendéva ha paraguayo-va. La patronkuéra oexigi chupekuéra oofrece hag̃ua la iproducto-kuéra portugués-pe porque la cliente-kuéra brasilero-pe. Ha entonces noñe'ẽi la guaraníme. Ha inclusive la gente ha inclusive alguno denuncia que la oñeñe'ẽtei la guaraníme la patrón brasilero-kuéra oĩva ko Paraguáipe ja upéi ja odespedíma chupekuéra. Porque ore nontendéi la pejéva ha ha'ekuéra noñeha'ãi la oaprende hag̃ua la ñane idioma. La ko'ápe ore roñandúvango la colegio umía ojapo porã ombo'e la guarani ha oñeha'ã. Pero la educación es compromiso de todo. Ha ndahetái la medio de prensa, radio umía, oĩ peteĩ radio exclusivamente ome'ẽva música paraguaya che avy'aiterei upévandi. Pero sa'i oĩva ome'ẽva la música paraguaya ha interior-pe, inclusive zona sur umívape heta mbo'e umi radio-kuéra ojapovéi programa en portugués ha péva la iñimportante la ojepytyvõ ha Santa Rosa umívape oñoĩvakuéra Santa Rita, Iruña umívape algún programa ka'aruete umía umi brasilero-kuéra ome'ẽ la iprograma-kuéra aviso portugués-pe. Umíva Brasilgua oñe'ẽ aja. Ha no, onase va'ekue inclusive ko'ápe ohendu va'ekuéra, porque ha'ekuéra siempre oñeha'ã. La brasiguayo, la ita'yrakuéra paraguayo-ma. Oescribí hikuái como paraguayo, pero che ombe'u he'i ha'ekuéra oescribiha como brasilero ha'ekuéra hetãme. Ha ha'ekuéra oñe'ẽ la hogapýpe oñe'ẽ hikuái portugués-pe. Ha entonces la marandu ome'ẽ hikuái ka'aruete ha la iprogramakuéra, la música ome'ẽ hikuái música brasilera. Ha ore upéi roñeha'ã che como diputado nacional ha mbo'eharaháicha, siempre roincentiva la colegio, la escuela-pe oñembo'e hag̃ua la guarani ha la radiokuéra, principalmente radio, upéva la oñehenduvéva la interior del departamento-pe ome'ẽ hag̃ua música paraguaya ha oñe'ẽ hag̃ua la guaraníme. Pero he'i che hikuái oréngo la la mayoría la negocio orekóva la tuicha ome'ẽva ore la pu'akami la ropaga hag̃ua ngo son casas comerciales brasileñas. Ha'ekuéra he'i ore rome'ẽmante la marandu he'i la portugués-pe. Ha he'i umía ore ore py'apy ha roñeha'ã roho ikatu hag̃uáicha he'iháicha ñe'ẽkuaa jarreverti upéva ikatu hag̃uáicha la ñane guarani cada día imbareteve ko Alto Paranáme ha Ofelicita avy'aiterei la peleficítare, porque kóva ko programa oremombaretéta ore ha omombaretéta la ñane ñe'ẽ ha omombaretéta ñande paraguayida ha jadefendéta la ñane cultura ha ñane polka ko'ápe. Ayvu marane'ỹ. Avy'aiterei la peju haguére ha avy'ajo'a porque eipytyvõta mbo'eharakuérape ikatu hag̃uáicha Kóva ko programa de televisión rire jaipandi la ñane cultura, jaipandi la ñane ñe'ẽ. Ha peichagua ñaikotevẽ. Ikatu ra'e roguereko tres cuatro canal de televisión ha tojeparti inclusive en cada distrito ikatu hag̃uáicha ñadefende cada día más la ñane ñe'ẽ, la ñane culturami ha ñane polka igustoitereía. Ha avy'aitereíta peg̃uahẽ hague la che rópe. Ha pohãrõta ha ikatuháicha ñañeha'ãta porque che mbo'eharaháicha ha che parlamentarioháicha la pueblo representáva areko compromiso cada día más adefende upéva che arrecorre día a día umi asentamiento paraguayo-pe amombarete hag̃ua en nombre del gobierno nacional ikatu hag̃uáicha ani orrenega ha ani ovende la ikokuemi. Porque o si no, ojagarrapáta la brasilero la Alto Paranáme.